Saluran kusut. Gue buka menu, buka menu, buka menu baik kagak ada yang gimana ya? Lu kayak di restoran gayawan buka menu doang. Ya. Wit. Siapa lu? Cakep, Pong. Itu dua-duanya cakep itu. Ya, ini mah tipikal gua banget. Buset. Itu mah gue juga tipikal. Tuh, iya lah emang bener-bener lah. Adem bener. Adem banget. Ini coba gue liat. Oh, biasa. Sombong banget lu, seperti itu doang tau lu. Neng, Neng! Cakep, Ya gua. Ada apa? Neng kan orang sini ya? Bukan, Neng orang mana? Bayoran bang. Di Bayoran. Oh. Namanya siapa? Ara bang, saya Rahel. Oh, Ara sama Rahel. Cakep, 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 cakep. Eh, Neng, abang mau nanya dah. Neng sarapannya apaan sih? Ya, biasa bang, nasi emang kenapa sih? Kagak, Neng. Abang cuma mau nanya doang. Kok bisa cakep banget sih? Ah, abang bisa aja. Eh, tahan dulu dah. Ini ngomong-ngomong pada mau kemana? Mau pulang bang, emang kenapa? Abang anterin ya. Gak usah bang, kita pulang sendiri aja. Ya udah, hati-hati. Eh, ntar kalau jatuh, jangan lupa bilang-bilang. Buat apaan bang, bilang-bilang? Kagak, biar kita jatuh bareng-bareng. Gue nih, mendingan pada pulang dah. Ini jangan pada dengerin nih, kaki nih pada emang begini aja nih. Ngelayu dulu mendingan pulang dah pulang. Udah, pulang. Iya. Eh, kali kerupuk. Jangan lagu-lagu bae lu, kelaguan banget lu. Mau kaki kagak begitu seminggu. Sombong lu. Emang lu baik yang pada keganjenan. Emang tuh wadon biasa baik. Eh, Tinggal tinggal. Males gua kok ngomong kayak gini. Ah. Elah. Woi, tungguin gua ngikut. Ya elah. Eh, cuy, lu udah tau belum? Apa? Cewek yang diceritain sama Kong Heru tadi siang. Oh, yang tadi siang. Ya, Iya emang apa? cakep ya? Siapa cakep? Biasa baik, dia nyebe, yang pada keganjenan. Oh, gitu. Ya, iya, kamu biasa baik. Baik, tunggu Neng, tunggu Neng. Ada apa bang? Abang mau cuma menikmati keindahan ciptaan Tuhan aja? Ya Neng lah, masih tukang gali kubur. Neng, boleh kenalan nggak? Boleh bang. Namanya siapa? Nih, yang ini namanya Ara, yang ini namanya Rahel. Dia baru pindah dari Kebayoran. Bodoh amat, ngapa gue jujur sih yang jawab. Gua males liat gaya lu. Prak. Ya udah biasa aja kali. Kalau mau kenalan, kenalan aja. Ngapain amat? Gua udah kenal. Ya bodoh. Maaf ya Neng, emang temen abang nih rada-rada aneh. Gak apa-apa bang, emang yang tadi dibilang benar. Oh, jadi ini namanya Rahel. Ini Ara. Iya bang. Ngomong-ngomong nih Neng, pada mau kemana? Mau ke pasar bang? Abang anterin ya? Gak usah bang, nanti ngerepotin lagi. Kagak ngerepotin dong, abang malah seneng banget. Yaudah bang, terserah abang aja. Yes, gue anterin. Mohon maaf nih, Go. Gue anterin dulu nih bocah nih. Ya! Lalu, Neng, so hebat si Salim. Gua ditinggal dewek kan, malah nganterin sekali dua lagi. So hebat bocahnya. Pergi dah. Bocah, gaya banget. Ada warung cakep, paling susah sekali lu. Gaya Emang biasa baik. Kagak usah ribut nih, ada kopi nih. Mantap. Kopinya cuma dua jadi join aja join. Pasti. Oh, makasih ya. Gorengannya mana, Kong? Tuh, man minta gorengan. Itu be dulu minum. Apa mau syukur, dikasih kopi, jangan yang penting kagak-kagak. Nah, Udah, ah, ya lah, ngopi gue dulu. minum aja dulu kopi. Gua Ya. Mas ya? Iya lah, hari lagi ya kan. Masya Allah. Ya. Assalamualaikum. Eh, Waalaikumsalam. Eh, ada apa aja? Ada mencari Pak RT. Waduh, PT lagi pergi. Lo mau ngapain? Mau kesini surat pindahan. Oh, sudah pindahan. Ini aja dah. Ntar anak pulang dulu. Ambil makan. Ketok pintunya mau tadi. Eh, Neng Ara. Eh, Bang Salim. Eh, dulu. Lu udah kenal? Ya udah. Hebat Kong, cepet juga gerakannya. Ya iyalah. Ara, ayo Abang anterin pulang. Boleh Bang? Ih, sono kok pada bisa. Ih, biasa bae lu nggak menjadi lebih sewot. Ya udah, nih mohon maaf ya. Hah? Ane anterin dulu nih. Iya, dah, iya dah. Ya Lalu. Allah. Beruntung. Hebat lu Lim. Iya. Jadi nggak. Wah, salim gua gua lagi. Lu apa lu? Wah, apa gua? Sewot kalau nggak mau sewot lu. Iya. Bener ya? Lah. Ora. Ngaku lu. Selalu pada ora ora. Ngaku. Ora. Ya, aku lu temennya. Ya, Lu ngapain sedih? malah sedih. Mantap ini. Lu tuh makanya kalau demen lu bilang. Orang ngerti perasaan gua. Ngomong aja lu kagak ngomong. Ya. Bukan dia begitu gua suka sama dia. Ya, belum sih lu.